kuchigayo kutaoni kuno. Mwachimwemwe ndikulandireni kwina kulikonse kumene mukuonera Kanema wa Times TTV. Ine dzina langa ndi Ben Mapira, ndabweranso ndi programu ya zakumudzi. Sabata latha tinakupasirani zimene zimakhala hapo makamaka mwambo wa mlakho wa Lomwe. Lero tifuna kuti tipite ku Zambia. Kumeneku kumakhala mwambo wa kulamba. Mwambo wa kulamba mene achewa amakumana amaiko atatu: Mozambique, Malawi, komanso Zambia. Kodi kumakhala zotani? Takhalani pomwepo. Kuchigayo kutaoni kuno.
Ngalo zakutaoni. Ti mukungo yasa kumene kanema mukuonerayo ndi kanema wa Times TTV. Ndipo pang'ono chabe tangokupasirani zimene zimakhalapo pa mwambo wa kulamba. Mwambo umenewu mwambo wa achewa. Ndipo kawiri umachitikira mziko la Zambia. Kumeneko umakumana achewa ochokera ku Mozambique, kuno ku Malawi, komanso ku Zambia. Ndipo mwambo umene umakhala mwambo waukulu kwambiri chifukwa chonena kuti achewa amayiko onsewa ndatchulawa amakhala ndithu atakumana kumeneko. Ndipo mukulangula kwa Senior Chief Lukwa amene ali akuno kumudzi ku Malawi, amanena kuti mwambo umenewu ambiri timakonda kulakwitsa chifukwa timanena kuti ayi kalonga kaundi amakhala ngati ndi mulungu. Ayi, akunena kuti iwe chimene amachita ngati achewa amayiko amene atchulawa ndichonena kuti amayenera kupita chaka ndi chaka kwa kalonga kaundi kukapereka ripoti kukafotokoza ndithu kuti ku Malawi ife tikukhala motere, zinthu zikuyenda motere. Ku Mozambique tikukhala motere, mwina tikumana ndi mavuto awa kapena iya zonse zili bwino lomwe. Amakapereka ripoti, so tumakhala kuti ukamulambira ngati kuti iye ndi mulungu. Ayi, komano kuti amakapereka ripoti. Kumeneko ndifotokoza kwa Senior Chief Lukwa akuno kumudzi. Bwanji tipitirebe kupasirani zimene zimakhalapo ku mwambo umenewu, mwambo wa kulamba.
kuchigayo zakutaoni kale nanena kale kuti mwambo wa kulamba tibwerezenso asiriyo chifukwa popitirira olongosola amalongosola kuti sikuti amakalambira kalonga gawaundi ayi koma mafumu onse amene amachokera kuno kumuzi ku Malawi ku Mozambique komanso ku Zambia amakapereka ripoti lamene iwo ngati achewa akukhalira ndipo akapereka maripoti amenewa amaonesa magule osiyanasiyana kuno ku Malawi amaonesa magule osiyanasiyana kumeneko komanso ku Mozambique komanso anzathu aku Zambia chimodzimodzi kufuna kumuonesa kalonga gawaundi kuti ngakale munatisiya mayiko osiyanasiyana koma ife anthufe chikhalidwe chathu sichinachiwale chikhalidwe chomakhalira pamodzi ndi kumavina magule osiyanasiyana ngati ochewa. Bwanji tipitirire kukubasirani zimene zimachitika kumwambo wa kulamba ndipo ndibwereze pano kuti zimene tikubasirani pano ndi zimene tinakajambula zaka za mbuyo zapitazo. Pano tikulephera kuyenda chifukwa chonena kuti tili mkatikati mwa muliri wa COVID-19 umene wakhuza ndithu mayiko athu onsewa atatchulawa Malawi, Mozambique komanso Zambia ngakhale dziko lonse lapansi. Ndipo kukayira kunjaku kukacha kunjaku ayi ndithu tikhale tikuyendanso kuti zikupasirani magule osiyanasiyana. Ndipo anapereka ripoti ndithu kunena kuti chaka chino mwambo wa kulamba sukhalapo chifukwa cha muliri umeneyo wa COVID-19. Tikupempheni kuti tipitirire kutsatira ndondomeko zonse zimene zili pakati pathu kuphatikizapo kukabayisa katemera kuti muliri umenewu tithane nawo. Tatiyeni tipitirire kuonerera zimene zimakhalapo makamaka magule amene amakhalapo pa mwambo wa kulamba. kuchigayo zakutaoni kuno Hey!
komatu kuti tikuonesereni zonse ndi kulongosola zonse zimene zimakhalapo pa mwambo wa kulamba. Ayi nthawi yachepa akunuza mzanga apa kuti yachimwene nthawi yanu yoti mukhalire pano yafika kumapeto. Mwangosani phindu zochepa chabe, mundilole ndisanzike ndibweranso sabata lamawa. Nkutheka tizapitiriza ndithu kukupasirani ndi kulongosola zimene zimakhalapo kumwambo umenewu wakulamba. Kapena yayi tidumphisa sabata imodzi kapena ziwiri tizabweranso ndi program imeneyi imene timakuoneserani zimene zimakhalapo pa mwambo wakulamba. Mwambo umene achewa amayiko athu atatu, Malawi, Mozambique komanso Zambia, amakumana pamodzi kukapereka ripoti kwa gawaundi komanso kwinako akuonesa magule osiyanasiyana amene amavina mayiko atatu amene atchulawa iwowo ngati achewa pa zikhalidwe zawo zosiyanasiyana. Programu ya zakumuzi izakufikaninso pompano pa TTV Times Television. Ine zinanga ndine Ben.